Se email kivimaria@vtfm.com.fj. VTFM, ikamida kaikachi. Kiasandi na kadni na tawda ko nanon daru serikali na makihan na mataka binakani ko ay sa kare sartal tingna mo ibang bimbi sara na serikali e na bukumu nga tadingo. Gona kena abulaw Mr. Tawaki, bekim ni na ndo wala tingmay en singa binakani ko o ko embo serikali bakadir lolo mandina. Ya ko ngona nangaya rongo to yani en non daru iwasini ngona ni bakatawa en singa lebo binakani na bakatongo na kena irorongo. Au baga na numalesu na biamba kisawoti tawayali rao biyao na kena mosi mosi sili sebu ni weni mata ena bimbongi isa tadingo ni ndaru ndau mode tau rua wali ndaru lewe rua wali nga kambula ena nanda tau wawali lenga baga dalka rawa takalikina rawa nandaru ngasi rawa mbiuta tumai na loma ni wale en rawa isinga wale ndaru tiki bumai na rawa sa kanga isa sangadake Unganangone rakalongata na nonda biti lomani. Ratiko ya sandra na itumbu benga una ni ratangi. Isandaro waku ikina maleta ni ndaru salu beniali. Daru duru bali boli veira na weka e na mbili rake. Kadi ni matai walongo au senga ni toka wali. Ni senga soti talanga ni rawati na wuli torodaki. Kau sambolea me ubuka ya yawa maimbalatangani. Me una weta daki na itu waki ni nondaru wale. Au biti ka tu mai biti mo tu tau ndua woliga. Sanga ni karau au nandingin ko ya. Sandi na ni sasanga kede etiko na vinaka kinada usoti na nrenre indai singa vinaka ena namenga. Boda ni venga rave ruin ravu singa sar. Namo nanumi tadingo etawa dengo rao. Ko saibaga ne kaukawa ni nongu sasanga me udina daun retiko ni nomo be mataka. Dona singa ni ubaga dengo ka ubaga na toka. Weni moli de wata ni chamani saibaga siabu ni oda. Wotu lesu na veisinga ni walokai darunda usata na wotu ngu ena tangi ni ngangandri sakilanga o chiowa. Namu nanomi sandau dina serau ni mbongi mbuto. Me ukuo bukandua ni ngude ena veka vivi mbimbi yongo. Au soli ngu kina rawati na vei metal indu yeso kanindua nandahiro ndamutuka malua no. Wano ni namu ngarabi senga ni dengu nongu ngiriani. Ngandreba me undauru ngada nando momu ebe yakabi. Sanga buandua ni wakuwai mabeira na venga rabi. Ni nongu ngiri kede na veisinga maiviti sandau namaki. Wanga nangau na isa andau tangilo na ilongo. Niko sengwani nga ko senga yamba kitini katolo. Ko asudu matamoko ni kalo e nona iloko. Ko ndau kaya ni ovia ridiao e matada botu. Weka ngori na ilongo sa mboli bakali bakina. Wanga sara na lesu yani andau ndiwa. Me unomu iti toko wolinga e samwe vesinga se mo utaya me veiko a keiko e nambongi me unomu dina. Isa tadi ngunambula ike endau vei waka tawuli. Me wakani umbula tu nrendre me waka sisei. Ni nomu mbula le tadi ngu sa nongu itakelende au soli mbula ibukumu ni konongu yau. Au na wakati meu sesewa ke unatawa reidiko. Weyambaki e na singa ni sudu au ngandreba meu siko. Wei waka niloi na itawi au tadoritu e na kenaviko. Lenga ungori e na utumburi au sarkina na ririko. Nandari au tadingo au midia e undolu wakadada. Wale matumatua mendaru na tamu suka bata. Nangu kawai weiko mana waka nina taka me ngude on rabon kena nona imandinganga. O kotoba e na rua saiwan dua diwa e sa tonga yotitu. E nei kaono sa nongu singa ni tangi kena wotongo. Tukutuku e une raka no tongo na kena wakatu ko sa miti au tadingo ni sa mai tumiriko ko chisu. Au name kawanra e senga na mode kena kana. Na ngali lini mbula lewo au sa tiloma na kena mama. Yalo e ramusu ka bibi waro senga ni kino dirawa isa sandrebe na inaki au sa mai yalo lala. Songa ni waga suka ngele isa sa waga butu ni alo. O de imeka me na taro wana nongu tangi aso. E na muda ni walu au tangani ka ungumi ngangalo. Yeni kuwa na kaukau wa sayali nongu dhimi sandaro. Mademanda tadingu sakali usara na lolama. Se ko de imeka me taro wa ni sakani mo ikokoya.
me usochi ni wan dingin dingi na tamba ni niwe lama wani matango sa tosa wani utongo ko sabroka ke mo ibona no mitading wono ndaw maroya wanua tu merkina no mu yau merkarona ina no mu toka ni matamoko keve meradi ngoma ilala kai mere kaza uni ngau ai kori ni lama ya ve kemni na ndomo de tiko mai no daru serikali na maki mai dingo mi rauti ko na mataka binanga ni kuwa wa di rola mandina na vital talo ya Vile kesa langi ni mbulo vinaka kai siwa kona sa mbulo vinaka trader William Vinabo nga libsar na ndobo de tigo na mataka ni kuwa wanu ni vinaka levo Willy randovo isa nangui tau ni andro vinaka na mga libra sa tigo may malimani kim daw ni lawlaw yan rabongi do sema tigo may nasigo vinaka ninda Mika bulasi na mga libsar na ndobo tigo may tambia may maduata saldia tatambu ang bulasi na mga libsar na hindi kita na VTFM na kaka staff ni kaka nandina restaurants do mbulo vinaka John Tabua Kadivi yan na ko na mga libsar na sema tigo may namuni bao may namusi mamimbi na mawala tawa kitini kay na Tabua Kadivi na mawala tala na uka do sa yan na vinaka na mga libsar na hindi kita may niwasin nga na di vakataw na serikali na maki wala